פיין, אונז האלט מיר דא דף כ"ה עמוד ב' ביי די משנה, זאגט די הייליגע משנה, מען רעדט פון אבידה מציאה, האפענטליך היינט קען זיין מען גייט אפילו אניאגן, לאמיר זעהן, אפילו די נעקסטע משנה קען זיין אז נישט, לאמיר זעהן, זאגט די הייליגע משנה, מצא בגל ובכותל ישן, איינער וואס טרעפט, ער טרעפט א מציאה אין א גל איז א pile פון שטיינער, כותל ישן איז א אלטע וואנט, יעצט כותל ישן איז לכאורה די וואנט פון א הויז, א יא אלטע א הויז, ס'איז דא אלטע הויז, און אין די וואנט טרעפט ער א מציאה, הרי אלו שלו קענסט עס האלטן. מצא בכותל חדש, אויב עס איז א נייע הויז, די וואנט איז א נייע וואנט, איז, דארף שטיין אין די אמאליגע צייטן גרויסע שטיינער, איז דא crevices אינצווישן די שטיינער, און דארט איז א גוטע פלאץ פאר storage, right, דארט קען מען אריינלייגן כל מיני זאכן צו האלטן. דארף אביסל, בכלל היינטיגע סוגיא, מ'דארף אביסל דארפן פארשטיין. גיין צו די אלטע צורה פון ווי מ'האט געוואוינט, און עס איז דא נישט דא קיין furniture צופיל אין די הויז, so דאס איז מ'האט גענוצט זאכן, ס'איז געווען אינצווישן די שטיינער איז דא א לאך האט מען גענוצט, און אסאך מאל פארשטייט זיך דו וואלסט געוואלט store ן א זאך אויף א לאך וואס גייט נישט ביז די אנדערע זייט, יא אסאך מאל די שטיין קומט אראפ אין די back whatever איז, אבער ס'איז דא אסאך מאל וואס ס'גייט אפן ביז צום סוף, דו גייסט אדורך אין די רשות הרבים, דא איז דא א וואנט פון א הויז, דו שטעקסט אריין דיין האנט און ס'קומט ארויס jewelry, מחיה. איז די א כותל ישן קענסטו עס האלטן, א כותל חדש ווענדט זיך. מחציו לחוץ, אויב ס'איז האלבוועגס אויף ארויס איז שלו קענסטו עס האלטן, מחציו לבנים זאג איך של בעל הבית. אם היה משכירו לאחרים, אויב האט ער פארדינגען דעם הויז פאר א צווייטן, אפילו בתוך הבית הרי שלו, איז דעמאלטס איינער וואס טרעפט א מציאה פון אין א הויז, איינער וואס שטייט איין אין א הויז, א Airbnb, און ער טרעפט א מציאה אין א עיר, ער גייט נישט צו בעל הבית, ווייל דער בעל הבית וואוינט נישט אין די Airbnb, איז גייט עס פאר דער וואס האט עס געטראפן, finders keepers. זאגט די הייליגע גמרא, תנא, פארוואס פארוואס קענסטו עס האלטן? שטייט א גל אדער א כותל ישן, טרעפסט עס קענסטו עס האלטן, פרעגט די גמרא פארוואס? לכאורה באלאנגט עס פאר דעם מענטש וואס ס'איז זיין הויז, זיין הויז איז מסתם יענץ אויכעט, זאגט די גמרא מפני שיכול לומר לו של אמוריים הן. אז ס'באלאנגט, ס'קומט פון די אמוריים, דאס איז דאך א אלטע הויז, די אמוריים זענען די גוים די אמורי, יא, די אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, זאגט יעקב אבינו, די אמוריים זענען א שם כללי פאר אלע גוים וואס האבן געוואוינט אין ארץ ישראל פאר אין די צייטן פון די אבות, זיי זענען די אמוריים, איז מ'קען זיי רופן די כנענים, מ'קען זיי רופן די אמוריים, זענען בעצם אנדערע peoples, אבער זענען מ'קען זיי רופן either or, ווייל למעשה זיי זענען, זיי זענען אויך איינער פון די ז' אומות, יא, כנעני, חיטי, אמורי. סאו אסאך מאל רופט מען זיי שם כללי מיט די כנעני, אסאך מאל רופט מען זיי שם כללי אלס די אמוריים. אמוריים איז נארמאל וואס מען refer ט צו זיי באופן כללי, אויך archaeologically, מען refer ט צו די מענטשן אלס די אמוריים. כאילו זיי זענען שבטים פון מענטשן וואס האבן געוואוינט אין דער געגנט. עטליכע טויזענטער יאר צוריק. על כל פנים איז איך טרעף עס אין א כותל ישן קען איך זאגן ס'איז נישט דיינס, דאס איז דא אפאר טויזענט יאר שוין. זאגט די גמרא אטו אמורי מצנע ישראל למצנע, קען זיין קען זיין אז לכאורה נאך אלץ וואס מ'האט דא געטראפן א מעסער, יעצט דעם מעסער דעם מעסער, דער בעל הבית טענה'ט ס'איז זיין מעסער, איך זאג, דיין מעסער? די אמוריים! יא, דו כאפסט אין די גמרא'ס צייטן, ער זאגט אמוריים רעדסטו גוטע 2000 יאר, 2000 יאר פריער, right? So, 1500 יאר פריער, at least, ער זאגט פופצן הונדערט, דאס איז פופצן הונדערט יאר אלט, זאג מיר איך פארשטיי נישט. ס'קען נישט זיין אז ס'מיינט איך וואוין אין די הויז, ס'קען נישט זיין אז די באלעבאס, מיט וואסערע טענה איז דאס אז ס'קומט פון די אמוריים? אטו אמוריים מצנע, אמוריים באהאלטן זאכן אין ווענט און אידן נישט? זאגט די גמרא ניין, לא צריכא דשתיך טפי, ס'איז זייער, געדענקסט אוודאי, ס'איז די איינציגסטע ווארט וואס דו געדענקסט פון כיתה ה', זייער פארדזשאוועט. ווי אזוי האט די רבי דעמאלטס געזאגט? ניין? על כל פנים איז די שתיך טפי מיינט ס'איז זייער פארדזשאוועט, און ס'איז זייער א אלטע מעסער, לאמיר זאגן, און ממילא טענה'ט דער מענטש וואס טרעפט עס, אז דאס קומט פון די אמוריים, אז ס'זאל געווען דיין מעסער, אין הכי נמי, אויב ס'איז נישט קיין פארדזשאוועטע זאך, איז משמע אז יענער האט טאקע א טענה. אבער עפעס וואס מ'זעט אז ס'איז טאקע אלט, און מ'זעט עס דא א לאנגע צייט, קען איך זאגן okay, ס'קומט פון די גוים, ס'איז בכלל נישט, ס'איז בכלל נישט דיינס. פרעגט תוספות, אז לכאורה איז דא א קנין, וואס אונז האבן געשמועסט, ס'איז א קנין וואס הייסט קנין חצר. אונז האבן גערעדט פון כסדר אז דיין הויז קען עפעס קונה זיין, אויב ס'איז דא א אויב ס'איז משתמר איז א חצר המשתמרת איז קונה, לכאורה ווען איך האב געקויפט די הויז פארוואס האב איך נישט קונה געווען די מעסער? לאמיר זאגן טאקע ס'איז פון די אמוריים אבער פארוואס בין איך נישט קונה די מעסער? אזוי פרעגט תוס', ענטפערט תוס' עפעס וואס מ'קען זאגן אז דו גייסט קיינמאל נישט טרעפן, חצר ארבעט אז מיין חצר קען קונה זיין עפעס פאר מיך ווייל איך גיי באלד אריינגיין, ער כאילו קען act ן אלס א שליח, זאגט תוס' אבער אויב אויב ס'איז עפעס וואס מ'קען זאגן אז דער מענטש גייט קיינמאל נישט טרעפן, ארבעט נישט קנין חצר. אזוי זאגט תוס', א גרויסע יסוד אין הלכות חצר. אז עפעס איז די די מעסער קען זיין הונדרעט מענטשן האבן שוין געוואוינט דא אינצווישן, קיינער האט נישט געטראפן. איז ממילא אזוי, דו האסט נישט קיין בעלות, דו האסט נישט קיין בעלות אויף, דו קענסט נישט own ען עפעס וואס דו ווייסט נישט אמאל אז דו גייסט, אז דו own סט עס. זאגט די איזשביצער א מורא'דיגע יסוד אז יעדער מענטש ווערט געבוירן פון מיט כל מיני כוחות, יא יעדער האט נאטורן, יעדער האט געוואלדיגע כוחות, כשרונות, געוויסע זאכן, אבער אסאך מאל א מענטש גייט אדורך א גאנץ לעבן און ער איז קיינמאל נישט מגלה די כוחות, איז דאס נישט דיינס. ער זאגט אז קנין חצר, די וועג ווי אזוי מ'איז קונה עפעס איז דו דארפסט וויסן אז דו האסט עס, דאס איז potentially, האט potential, יא? די גרעסטע insult וואס מ'זאגט אמאל, אלטע זיידעס מיינען עס א קאמפלימענט, איז האט potential. ס'איז א גרויסע insult. אבער א מענטש וואס איז קאלט, וואס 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 גייט קיינמאל נישט אויסגעבן, משה זעץ זיך אוועק, דא א גמרא. א מענטש וואס וואס אויב דו גייסט נישט אויסגעפונען וואס דאס איז, איז באלאנגט עס נישט פאר דיך, איז נישט, על כל פנים דאס איז די גרעסטע השבת אבידה וואס דו קענסט טון פאר א מענטש איז, להודיע לבני אדם גבורותיו וואס איז געווען מיין טאטע'ס מאטא. על כל פנים, איז דאס א וויכטיגע תוספות. לאמיר גיין ווייטער. אמר רב אשי. איז ס'געשטאנען אין די משנה אז דאס איז א כותל ישן, א כותל ישן איז דאס אפילו חציו לפנים, meaning אפילו די inside האלב, אויב ס'איז א כותל ישן און ס'איז א פארדזשאוועטע מעסער, קען איך זאגן okay דאס איז פון די אמוריים, אבער א כותל חדש ווענדט זיך, מ'זעצט זיך נישט אוועק, א כותל, קיינער זעט נישט, א כותל, א כותל, א כותל חדש ווענדט זיך, די אינעווענדיגסטע האלב. איז באלאנגט פאר די בעל הבית, די אינדרויסן האלב באלאנגט פאר דער וואס טרעפט עס. זאגט די גמרא אמר רב אשי, סכינא, אונז האבן דאך יעצט גערעדט פון א מעסער, סכינא בתר כתא, וכיסא בתר שאנצי. די די א מעסער איז ווענדט זיך נישט וועלכע האלב, א מעסער ווענדט זיך ווי די הענטל, אפילו עס איז אין די אנדערע האלב, ווי שטעקט זיך די הענטל, איך גיי אייביג גיין בתר די הענטל, און איך גיי אין א בייטל גיי איך אייביג גיין בתר די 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 laces וואס מען נוצט צו האלטן די די הענטל פון די פון די פון די בייטל איז ווייל יא יענע וועג לייגט מען עס אריין און ממילא אפילו זאל מען זאגן ס'איז אין די אינעווענדיגסטע האלב אבער אויב די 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 הענטל פון די מעסער איז צו די רשות הרבים קענסטו עס נעמען ווייל דעמאלטס איינער פון רשות הרבים האט עס אריינגעלייגט ער האט עס פארגעסן דארט און געענדיגט אבער אויב און די זעלבע זאך איז מיט א בייטל און vice versa פארשטייט זיך. סכינא בתר כתא, א מעסער דארט גייט מען נאך די האנטל, וכיסא און א בייטל בתר שאנצי נאך די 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 בענדלעך. פרעגט די גמרא ולמתניתין דקתני מחציו לחוץ שלו מחציו לפנים של בעל הבית, פרעגט די גמרא פארוואס וליחזי אי כתא לגב, אויב די האנטל די הענטל איז אינדערויסן איז לגב, אי כתא לבר או שאנצי אי כתא לבר איז וואלט עס געדארפט גיין לבר, אי וליחזי, I'm sorry, וליחזי אי כתא לגב אי כתא לבר, אי שאנצי לגב אי שאנצי לבר, איז קוק ווי די האנטל איז קוק ווי די שטריק איז, פארוואס מאכסט דיך משוגע זאגסט אינעווענדיגע האלב גייט צו די אפיקומן, אינדרויסנדיגע האלב וואס איז נפקא מינה, דו זאלסט קוקן אייביג ווי די הענטל גייט, זאגט די גמרא מתניתין באידרא ונסכא, ביסט גערעכט אוודאי בנוגע א א א מעסער אדער א בייטל איז די הלכה טאקע מען גייט בתר די הענטל, אבער ס'דא זאכן וואס האבן נישט קיין הענטל, ס'דא זאכן וואס זענען א שטיק זילבער, א solid שטיק זילבער, אדער אידרא איז איז מוכן, איז stuffing, וואל אזעלכע מיט צוזאמגעמישטע זאכן, יא, וואס מ'נוצט פאר stuffing, אזא זאך, נישטא קיין הענטל, איז דעמאלטס האט זיך אויב ס'איז אינדרויסנדיגע האלב איז גייט עס פאר דער וואס טרעפט עס, אויב ס'איז אינעווענדיגסטע האלב גייט עס פאר די בעל הבית. תנא, אם היה כותל ממולא מהן, וואס איז אויב די וואנט איז אנגעפילט פון איין זייט צום צווייטן, איז וואס זאג איך דעמאלטס? איז גמרא חולקין, מען צוטיילט זיך, די אינעווענדיגסטע האלב, יא, די אינדרויסן האלב, יא. זאגט גמרא פשיטא, וואס דען זאלסטו טון? מען האט דאך אפגעשמועסט אז יעדע מאל איינער טרעפט עפעס אין די אינדרויסנדיגע האלב קען ער עס האלטן אין א נייע וואנט, און אין די אינעווענדיגסטע האלב גייט פאר די בעל הבית, איז אויב אזוי וואלט אויסגעקומען one plus one, אויב ס'איז פול פון זייט צו זייט, קענסטו דארפן עס split ן, האסט נישט קיין אנדערע וועג. זאגט גמרא ניין, ס'דא א חידוש, וואס איז אויב די וואנט איז אויף א tilt, און דעמאלטס קען איך זאגן אז בעצם, לאמיר זאגן די בעל הבית וועט טענה'ן איך האב עס אריינגעלייגט אין מיין זייט, נאר די וואנט איז אויף א tilt און וועגן דעם האט עס אראפגעראלט צו דיין זייט, אבער בעצם בעצם באלאנגט עס אויף מיין זייט, meaning אין אנדערע ווערטער, ווען ס'איז אויף א tilt איז די fact אז ס'איז אינדרויסנדיגע האלב indicate נישט אז ס'קומט אין רשות הרבים. קא משמע לן, גמרא פשיטא איז גמרא לא צריכא דמשמע בחד גיסא. מהו דתימא אשתפוכי אשתפוך, וואלסט געזאגט בעצם ס'האט אראפגעראלט, קא משמע לן אז מ'זאגט דאס נישט, און נאך אלץ מ'גייט ווי מ'טרעפט עס, אינדרויסן האלב איז בעל הבית, און רשות הרבים, הרי שלו, אינעווענדיגסטע האלב גייט פאר די בעל הבית. אם היה משכירו לאחרים אפילו בתוך בית הרי שלו, דאס איז די הלכה פון די Airbnb, א מורא'דיגע וויכטיגע הלכה און געוואלדיגע יסודות אין בכלל אין הלכות חצר און הלכות אבידה ומציאה ווערן מבואר אין די סוגיא, אם היה משכירו לאחרים, אויב איינער פארדינגט זיין הויז פאר א צווייטן, כ'דענק ס'איז דא א פעסטע נתיבות אויף דעם אויך, אפילו בתוך בית הרי שלו, איך געדענק נישט וואס די נתיבות זאגט אבער ס'איז דא א נתיבות אויף דעם, פרעגט די גמרא ואמאי ליזיל בתר בתרא. גיי, די גמרא פרעגט א מורא'דיגע קשיא, דא דא א Airbnb, יעצט דאס איז זיכער אז ס'איז נישט אראפגעפאלן פון די באלעבאס, די באלעבאס וואוינט נישט דא, און ממילא איז מסתבר צו זאגן אז ס'גייט נישט צו די באלעבאס, פארשטיי איך, פארשטיי פארוואס ס'גייט נישט צו די באלעבאס, אבער איך פארשטיי נישט פארוואס דו קענסט עס האלטן, גיי געפין אויס פון די באלעבאס ווער די לעצטע מענטש איז איינגעשטאנען, ס'איז זיינס, ער האט פארלוירן, דאס איז זייער א simple זאך, און די גמרא גייט יעצט ברענגען א גרויסע ראיה פון א משנה, וואס על כל פנים כ'וועל דיר שוין יעצט זאגן וואס קומט ארויס פון די משנה, ווייל דאס איז important, אז מ'זאגט אז ס'איז אראפגעפאלן פון די לעצטע מענטש וואס איז דא געווען, דאס איז די point פון די משנה, די גמרא'ס קשיא איז, פארוואס זאגט מען, פארוואס געבט מען נישט צו די לעצטע מענטש, און די גמרא וועט ברענגען א ראיה מען זאגט אז ס'איז אין די לעצטע מענטש, די ראיה, די סוגיא דארט איז, איינער וואס טרעפט געלט אין ירושלים, יעצט מענטשן קומען אין ירושלים צו צום בית המקדש, right? איז דעמאלטס, עס ווענדט זיך אויב ס'איז בשעת די season פון יום טוב, וואס דעמאלטס קומט גאנץ כלל ישראל, און אויך די סדר איז מענטשן האבן חובות, דאס מיינט מענטשן דארפן ברענגען קרבנות, מעשר שני specifically לאמיר זאגן, איז יא ווען דו מאכסט אויף דיין פעלד, איז דו מאכסט לאמיר זאגן 100,000 דאלער, right? 100,000 דאלער מאכסטו אויף דיין פעלד, דו דארפסט געבן די ערשטע 10,000 דאלער פאר די, ערשט דארפסטו געבן 2% פאר די כהן, נאכדעם דארפסטו געבן 10% פון וואס בלייבט איבער, יא מ'רעכנט אייביג אראפ, פון וואס איז איבערגעבליבן נעמסטו 10% און דו געבסט עס פאר די לוי, און פון וואס איז איבערגעבליבן נעמסטו נאך 10% און דו געבסט יענץ מעשר שני. די מעשר שני דארפסטו עסן אין ירושלים, דו וואוינסט נישט ווייט פון ירושלים, דו האסט tomatoes, די tomatoes גייען not gonna make it, און דו גייסט נישט קיין ירושלים יעצט anyway, so וואס דו טוסט דו לייזט אויס די tomatoes אויף געלט, און די געלט גייסטו גיין קיין ירושלים קויפן דארט א גרויסע סעודה, למעשה מ'רעדט דא פון קרוב צו 10,000 דאלער, יא דו רעדסט 9,000 דאלער בערך פון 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 געלט וואס דו דארפסט spend ן אויף עסן וואס דו קענסט נאר עסן אין ירושלים. so מען קויפט בהמות, מען ברענגט שלמים'ס, די גאנצע חודש וואס דו ביסט דארט, דו גייסט פאר יום טוב, גייסט דיך פאר פסח, גייסט פאר גאנץ חודש ניסן, און אלע עסן וואס דו גייסט קויפן גייסטו עסן בקדושה וטהרה אין ירושלים אין די חומות, און דאס גייט גיין קדושה מעשר שני, גייסט ארבייטן אסאך מענטשן, גייסט געבן אוועקגעבן פאר אנדערע מענטשן, ווייל ס'איז געלט וואס דו קענסט נאר spend ן אין א געוויסע פלאץ און נאר אויף כשר'ע עסן, און און specifically קרבנות האט מען געברענגט מיט דעם. און די הלכה איז, די שאלה דא איז איינער וואס טרעפט געלט אין ירושלים, דארף ער assume ען אז די געלט איז חולין אדער מעשר שני? so ס'ווענדט זיך ווי אין ירושלים ער טרעפט עס, אויב ער טרעפט עס אויף הר הבית איז די הלכה אז עס איז חולין, אבער אויב ער טרעפט עס אין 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 די גאס פון ירושלים איז דעמאלטס די הלכה איז אז ס'האט א דין מעשר שני. איז לאמיר זעהן לאמיר זעהן וואס די גמרא איז די סיבה וואס למעשה גייט אויסקומען איז די סיבה פארוואס איך דארף assume ען אז די געלט לכאורה איך האב יעצט איך האב געטראפן געלט אין ירושלים פארוואס זאגסטו יעצט אז ס'איז יום טוב season ממילא זענען מענטשן געקומען און זעהט ס'איז זייער מעשר שני געלט אפשר איז דאס געלט וואס איז אראפגעפאלן צוויי חדשים צוריק ווען ס'איז נישט יום טוב season זאג איך אז ס'איז חולין אזוי איז די הלכה ווען ס'איז נישט יום טוב זאג איך ס'איז חולין ס'איז יום טוב season דעמאלטס קומט יעדער מיט זייערע חובות וואס זיי האבן ווייל מ'דארף עס spend ן און דאס איז די גמרא מאכט אויס ווען איך טרעף עס יום טוב איז עס פון יום טוב season, אפשר איז עס פון צוויי חדשים צוריק, זאגט די גמרא ווייל למעשה מען sweep ט די גאסן אין ירושלים יעדן טאג, און ממילא, און טאקע גראדע זייט משה ליאון איז מער, מוז מען זאגן אז למעשה די גאסן אין ירושלים זענען clean, סאך מער ווי ס'איז געווען פריער. הא? ניין, אין די, זיי זענען משקיע גראדע לעצטענס מורא'דיג אסאך אין clean ען די גאסן. על כל פנים איז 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 מען sweep ט די גאסן אין ירושלים יעדן טאג און ממילא אויב דו טרעפסט געלט איז איז סו קענסטו assume ען אז ס'איז פון נעכטן, ס'איז פון היינט, פון די season whatever ס'איז פון היינט נעכטן. איז זעסטו פון דעם אז דו assume סט אייביג אז אז ס'איז פון די לעצטע מענטש. ווייל אויב נישט וואלסטו אייביג געדארפט חושש זיין ווען דו טרעפסט געלט אז ס'איז פון צוויי חדשים צוריק, היות ס'דא א אנדערע הלכה אויב איך טרעף עס אדר אדער איך טרעף אויב איך טרעף עס ניסן, איז ממילא איז ווער זאגט ווען דו טרעפסט געלט ניסן אז ס'איז געפאלן ניסן, אפשר איז געפאלן אדר, אלא מאי זאג איך ניין מ'גייט בתר בתרא. כלומר אויב מ'גייט בתר בתרא איז פארוואס ביי אונזער Airbnb גייט מען נישט בתר דבתרא? פארוואס מעגסטו עס נעמען? לכאורה ביי אונז ווייסט מען פון וועם ס'קומט, פאר די זעלבע סיבה אויכעט, ווייל יעדער וואס גייט ארויס פון די צימער, יעדער וואס שטייט איין אין Airbnb פאר ער גייט אהיים, clean ט ער אויף, ער נעמט אוועק זיינע זאכן און ער clean ט אויף, און ממילא זאג איך נישט אז ס'קומט פון צוויי מענטשן צוריק, ווייל די צוויי, ווייל אויב די צוויי מענטשן צוריק האט עפעס פארלוירן, און די מענטש וואס איז געקומען נאכדעם האט שוין געטראפן. דאס איז די יסוד, איך זאג אייביג ס'קומט פון די לעצטע מענטש. איז יעצט לאמיר זען די גאנצע שמועס, אינעווייניג זעט מען אסאך שנעלער. זאגט די גמרא, ואמאי, לייזער וואס באסט אז מ'גייט ביי די לעצטע, מי לא תנן, מ'האט נישט געלערנט א משנה, מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, געלט וואס מ'טרעפט לעבן די סוחרי בהמה אין ירושלים, וואס זיי פארקויפן די בהמות, לעולם מעשר, זיי האבן אייביג א דין פון מעשר, ווייל דארט מענטשן קויפן בהמות מיט מעות מעשר, אפילו נישט אין season. בהר הבית, הר הבית איז חולין. בירושלים איז אזוי, סתם אין שטאט, אין די גאס אין ירושלים, איז אזוי, בשאר ימות השנה אין די גאנצע יאר חולין, בשעת הרגל, הכל מעשר. ואמר רבי ישמעאל בר זירא מאי טעמא, פארוואס איז די דין אין יום טוב season אנדערש ווי א גאנץ יאר, הואיל ושוק ירושלים איז יעדן בכל יום, ווייל אפיציעל sweep ט מען די גאסן פון ירושלים יעדן טאג, און ממילא זאג איך נישט אז ס'קומט פון אפאר טעג צוריק אדער פון א חודש צוריק, ס'קומט פון נעכטן. אלמא אמרינן קמא קמא אזלא, איך זאג אז די ערשטע איז אוועק געגאנגען פארלוירן געווארן, אויס, והני אחריני נינהו, און דאס איז אנדערע געלט, דאס איז נישט די געלט פון אדר, דאס איז נייע געלט. הכא נמי אין אונזער Airbnb קמא קמא אזלא מאני דבתרי. אויב אזוי מסתבר צו זאגן די זעלבע logic אז יעדער sweep ט דיך נאך ער גייט און ממילא קומט דאס פון די לעצטע customer. אמר ריש לקיש משום בר קפרא כגון שעשאו פונדק לשלושה ישראל. זאגט די גמרא אז דא רעדט מען אז דא געווען נישט איין מענטש, ווען ס'איז איין מענטש ביסטו גערעכט אוודאי דארף מען צוריק געבן צום לעצטע מענטש, אבער דא איז געווען אפאר מענטשן זענען געקומען צוזאמען, און היות די פאר מענטשן זענען געקומען צוזאמען איז יעדער איינער זיך מייאש ווייל אונז האבן שוין געשמועסט א דין אז אין א public פלאץ א מענטש פארלירט עפעס אין א public פלאץ אפילו ס'האט יא א סימן איז ער זיך מייאש. אפילו עס האט א סימן אין א public פלאץ האט מען געזען אין סאטיע פלאטיע גדולה אין די public square אונז האבן געזען דעמאלטס די גמרא געהאט כמה וכמה שאלות אויב דאס איז נאר רוב גוים רוב אידן און אויב ס'איז רוב גוים צו צו און אויב ס'איז רוב אידן צו די רבנן דינגען זיך און אויב די רבנן דינגען זיך אויף וועלכע נקודה דינגט זיך געדענק דאס איז געווען די שבת'דיגע בלאט האבן אונז אדורכגעשמועסט די גאנצע דין פון רבי שמעון בן אלעזר זאגט די גמרא אויב אזוי זעה איך דא אז ס'איז שלושה ישראלים זעסטו אז אויב ס'איז דא א רוב, ס'איז דא אפאר מענטשן, איז רבי שמעון בן אלעזר'ס הלכה איז נישט נאר ביי גוים, מ'קען פושט זיין פון ווי ריש לקיש לערנט די די משנה דא, אז רבי שמעון בן אלעזר וואס זאגט אז רוב איז א סיבה א מענטש איז זיך מיישב אפילו ווען ס'האט א סימן, קענסט לערנען פון דעם אז אפילו ברוב ישראל, ווייל דו האסט יעצט געזאגט ס'איז רוב ישראל, זאגט מען okay, you know what forget it, מ'רעדט אז ס'איז געווען גוים. זאגט מרן שרייבט מרן הלכה רבי שמעון בן אלעזר ברוב ישראל, אלא אמר רב מנשה בר יעקב שעשאו פונדק לשלושה גוים, ס'איז געווען דא דריי גוים, אז דריי גוים איז זיך זיכער איז דאך זיכער, דעמאלטס דארף עס נישט זיין אפילו דריי גוים, קען זיין אפילו איין גוי אויכעט. ס'קומט פון א גוי, איז דעמאלטס נישט קיין פראבלעם קענסט עס האלטן, אבער על כל פנים דו האסט קיין ראיה, ריש לקיש האט דאך געזאגט אז עס איז געמאכט א פונדק פאר דריי מענטשן. דריי מענטשן זאגט ער מ'קען נישט מיינען אידן, וועגן דעם זאל עס קען פשוט זיין אז רבי שמעון בן אלעזר זאגט זיין הלכה אפילו ביי דריי אידן, ניין מ'רעדט פון דריי גוים. רבי נחמן אמר רבי בר אבויה, ניין, אפילו תימא די צוריק די פריערדיגע תירוץ איז לשלושה ישראל, מאי טעמא? אבער פארוואס לכאורה אויב ס'האט א סימן, וואס זאגט די גמרא? גיי בתר בתרא, דו טרעפסט א מציאה אין א Airbnb, וואלסטו לכאורה געווען מחיוב צוריק צו גיין צו דעם מענטש וואס האט פריער דארט געוואוינט. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אוודאי אויב ס'איז נאר דא איין מענטש דארפסטו צוריק גיין צו אים, אבער אויב ס'איז געווען, דארט רעדט מען אז ס'איז געווען דריי מענטשן, זאגט די גמרא וואס איז אנדערש דריי מענטשן? איז אפילו אידן, זאגט די גמרא פארוואס? ווייל די דריי מענטשן, איך האב עס פארלוירן, יעצט איך ווייס איך בין איינגעשטאנען מיט צוויי חברה, איך האב זיי confronted, איך האב געטראפן מיין Game Boy, זאגט ניין, איך האב געטראפן מיין Game Boy, מען פרעגט נאכאמאל, נאכאמאל, און איך ווער אנגעצויגן, איך האב עס געזוכט פאר דריי שעה, at the point ווי ווען איך בין ארויסגעגאנגען פון די Airbnb האב איך זיך מייאש געווען, איך האב געזאגט, איינער פון די צוויי חברה האבן מסתם עס גענומען, און too bad, וואס זאל איך טון, זיי האלטן מיך נישט ביים מודה זיין. זאג מיר מאי טעמא, ההוא דנפל מיניה מייאש, יענער זיך מייאש, אויב ס'איז דארט געווען multiple מענטשן, איז איז די מענטש האט פארלוירן זיך מייאש, מימר אמר ער זאגט אזוי, מכדי איניש אחרינא לא הוה בהדי, איך בין נישט געווען מיט נאך א מענטש, אלא הני נאר די מענטשן. אמרי קמאי כמה זימני ליהדרו לי, איך האב זיי געזאגט אפאר מאל זיי זאלן מיך צוריק געבן, ולא הדרו לי, זיי האבן עס נישט צוריק געגעבן, השתא ליהדרו, איז יעצט איז יעצט גייען זיי מיך עפעס צוריק געבן, אי דאתי לאהדורי, אהדורי ניהלי, אויב זיי האבן עס וואלטן ווען געהאלטן ביים צוריק געבן, איך האב זיי שוין געפרעגט אכט מאל, די גמרא לייגט דא אראפ די צורה אביסל ווי אזוי ווען ער מאכט צו די טיר ווען ער גייט ארויס, וואס גייט אים אריין אין קאפ, ער טראכט אזוי, איך האב זיי שוין געזאגט פיר מאל, ביידע האבן געלייקנט. יעצט גייען זיי מיך צוריק געבן? געענדיגט. איך געב אויף אויף דעם. פארוואס? ווייל אויב זיי וואלטן מיך צוריק געגעבן, וואלטן זיי שוין מודה געווען פריער. איז געענדיגט. איז והאי דלא אהדרוה לי, בדעתא למיגזל עלייהו, זיי ווילן עס גנב'נען, און מען finished, איך גיי שוין קיינמאל נישט זען. און ממילא די מינוט וואס ער גייט ארויס פון די צימער, האט ער זיך מייאש געווען אויף דעם, ווייל ער האט געזען אז די איינציגסטע צוויי מענטשן זענען דארט געווען האבן אים געלייקנט, איז היות ער האט זיך מייאש געווען, דו קומסט דא נאכדעם, האסטו געטראפן א ענין וואס די בעלים האבן זיך שוין מייאש געווען. ואזדא ר' נחמן לטעמיה דאמר ר' נחמן, ראה סלע שנפל, ר' נחמן גייט לטעמיה אז איינער וואס זעט א סלע שנפל משניים פון צוויי מענטשן חייב להחזיר, איינער זעט צוויי מענטשן גייען צוזאמען און ס'איז אראפגעפאלן פון דארט א פון איינער פון זיי געלט דארף ער זיי צוריק געבן, פיין, מאי טעמא, ההוא דנפל מיניה לא מייאש, דער וואס איז אים אראפגעפאלן איז זיך נישט מייאש, מימר אמר, ער זאגט אזוי, מכדי, איניש אחרינא לא הוה בהדאי איז נישט געווען דא אנדערע מענטשן אלא האי, נקיטנא ליה, ואמינא ליה, אנטי דשקלי. איז אויב ס'איז דא נאר איין מענטש ווייסט ער זיכער ווער ס'האט עס גענומען פון אים, ווייל ס'איז נישט דא קיין ספק, און ממילא וואס ער גייט טון איז, ער גייט יענעם נעמען אין דין תורה, און ער גייט אים זאגן דו ביסט א גנב, און ער גייט אים באשווערן און זאגן ברור לי אז דו האסט גע'גנב'עט פון מיך געלט, און ער מודה זיין, און ממילא, למעשה איז נישט אמת, למעשה איז פארלוירן געווארן, ס'איז אים ארויסגעפאלן פון טאש, אבער ער האט זיך נישט מייאש געווען ווייל ער האלט אין זיין קאפ אז ער ווייסט ווער דער גנב איז. און ממילא אזוי, ווען דו זעסט צוויי מענטשן גייען אינאיינעם, איז די הלכה נישטא קיין יאוש, ווייל דער וואס האט עס פארלוירן איז זיכער אז די אנדערע האט גע'גנב'עט און ער גייט אים נעמען אין די תורה, און אפילו עס איז נישט אמת די מעשה, אבער אין זיין קאפ ווייסט ער ווי די געלט איז. בשלושה, אבער דאס איז ווען דו זעסט צוויי אירע גייען, אבער וואס איז ווען דו זעסט דריי אירע, איז בשלושה אינו חייב להחזיר, מאי טעמא, מאי טעמא, ההוא דנפל מיניה ודאי מייאש, דער וואס האט פארלוירן איז זיך זיכער מייאש, מימר אמר ער זאגט, מכדי, תרי הוו בהדאי, ס'איז געווען דא צוויי מענטשן. אי נקיטנא להאי, אויב איך נעם דעם אין די תורה, אמר לא שקילתיה. איך האב עס נישט גענומען. אי נקיטנא להאי אמר לא שקילתיה. און היות איך בין נישט זיכער ווער עס איז, קען איך נישט באשווערן. די הלכה איז אז מען קען נישט באשווערן איינעם א שבועה מיט א טענת שמא. איך קען נישט נעמען א מענטש אין די תורה, איך מיין אפשר האסט גע'גנב'עט פון מיך, שווער. שווער אז נישט, שווער ביסט innocent. נישט דא אזא זאך, ווען איינער קומט אין בית דין און נעמט יענעם כאפט אים ביים גארגל און ער זאגט אים שווער מיך דו גנב דו רויבער, דעמאלטס קען מען זאגן okay יענער איז זיך תובע, שווער אים, ווייל יענער איז אזוי זיכער, אבער איינער וואס קומט און ער זאגט אפשר ביסטו אפשר האסטו גע'גנב'ט פון מיך א מיליאן דאלער, זאגט אים יענער צוריק און אפשר נישט, און finish, מען גייט אהיים, נישט דא וואס צו טון, דו קענסט נישט מחייב זיין א מענטש א שבועה אזוי, און ממילא ווען ס'איז דא איין מענטש גייט ער אים יענעם אנכאפן און ער וועט אים נעמען אין בית דין און זאגן דו גנב דו. אבער אויב ס'איז דא צוויי מענטשן איז ווייסט ער אליין אז ער גייט קיינעם נישט נעמען אין די תורה און ממילא איז ער זיך מייאש. איז דאס איז בעצם וואס די גמרא שטעלט צו, דאס איז ממש די הלכה וואס מ'האט פריער געזאגט וועגן די דריי מענטשן וואס זענען איינגעשטעלט, וועגן דעם זעצט די גמרא איין אז ס'איז געווען די דריי מענטשן אין די Airbnb, ווייל אויב ס'וואלט נאר געווען צוויי מענטשן דארט וואלט וואלסטו עס טאקע נישט געמעגט נעמען. meaning אזוי, אין אנדערע ווערטער ווען דו גייסט צו Airbnb און דו טרעפסט א טייערע זאך, איז דעמאלטס איז אזוי, בעצם דארפסטו עס צוריק געבן, ס'האט א סימן, דארפסטו עס צוריק געבן צו דעם, אויב ס'איז געווען איין מענטש וואס איז איינגעשטאנען דארט, דארפסטו עס אים צוריק געבן, אויב ס'איז צוויי מענטשן דארפסטו אים ווידער צוריק געבן, ווייל ער זאגט אז ס'איז נאר דא געווען איין מענטש, און ער גייט אים נעמען אין דין תורה, ממילא איז זיך נישט מייאש, אויב ס'איז דא צוויי מענטשן, דעמאלטס ביסטו אויף צרות, דעמאלטס קענסטו עס האלטן. אמר רבא, הא דאמרת, דאס וואס מ'האט יעצט געזאגט, בשלושה אינו חייב להחזיר, איז דא דא א caveat, ס'איז נישט אינגאנצן, הא דאמרת בשלושה אינו חייב להחזיר, קענסט עס נעמען לא אמרן אלא דלית ביה שווה פרוטה לכל חד וחד. אבל אי אית ביה שווה פרוטה לכל חד וחד חייב להחזיר, מאי טעמא, אימא שותפין נינהו ולא מייאשי. זאגט ער ס'ווענדט זיך. אויב אויב דאס וואס מ'האט געזאגט אז ווען דו זעסט דריי מענטשן גיין אויפן גאס, זעסט דריי מענטשן גיין און ס'פאלט אראפ געלט. יעצט די דריי חברה דארט זוכן די געלט. מען זוכט, מען זוכט, מען זוכט, למעשה דו האסט געטראפן. איז דו האסט עס געטראפן, דריי מענטשן, וואס איז די הלכה? הרי אלו שלו. פארוואס? ווייל די הלכה איז אז דער מענטש האט פארלוירן איז זיך מייאש ווייל ער זאגט אז די אנדערע האבן עס גענומען, right? יא? שטימט? ווייל ער זאגט אז איינער פון די צוויי האבן עס גענומען און איך ווייס נישט ווער, איך קען אים נישט נעמען אין דין תורה. זאגט זאגט רבא דאס איז נאר אויב די זאך איז נישט ווערט דריי פרוטות. אויב ס'איז ווערט דריי פרוטות קען זיין אז ס'איז דא דא שותפים, אז זיי זענען אלע זיי זענען שותפים אין דעם, זעט זיך אויס זיי זוכן אלע צוזאמען, איז קען מען בויען פון דעם אז פארוואס זוכן זיי אלע דריי צוזאמען, סתם זענען זיי שותפים אין whatever מ'האט פארלוירן, און אויב זיי זענען שותפים איז דעמאלטס זענען זיי זיך נישט מייאש, ווייל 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 דעמאלטס, וואס? אה, איז זאגט זאגט רש"י, רש"י מסביר די גמרא, אז בעצם ווען ס'איז דיינע שותפים, איז די סברא, וואס וואס גייט דורך אין די קאפ איז נישט ער האט דיך בא'גנב'עט, ס'איז אז ער עכט האט עס געטראפן, ער שפילט מיט, ער זוכט יעצט, ער וויל דיך סתם פעגערען און nudge ן, און ווען מ'גייט אנקומען דארט ווי מ'קומט אן, גייט ער עס ארויסנעמען און לאכן, און ס'איז געווען א גרויסע funny joke. און דאס איז בעצם, ממילא א מענטש זיך נישט מייאש, ווען ער גייט מיט זיינע שותפים און ער זוכט עפעס, איז אייביג אין זיין mind, עס קען זיין איינער פון איינער פון די חברה האבן עס געטראפן, און ער איז דאך איינער פון די שותפים, און ממילא איז דאס אז ער מאכט זיך נאר, איז דאס איז ולא מייאש. פיין. איז אין אזא case, א מינוט גיב מיך א second. איז אזוי, דאס איז נאר, דאס איז נאר אויב ס'ווערט דריי פרוטות. ווייל אויב ס'ווערט דריי פרוטות און דא דא דריי מענטשן, איז דא א מצוה פון השבת אבידה, ווייל ווייל ס'דא דא יעדער איינער דא האט פארלוירן א שווה פרוטה. אבער ווייניגער ווי א שווה פרוטה איז דאך נישטא קיין מצוה השבת אבידה, איז אויב ס'ווערט נאר צוויי פרוטות, איז ממה נפשך. אויב אויב זענען זיי נישט שותפים, איז דעמאלטס זאג איך אז דא דא איין מענטש האט פארלוירן, און צוויי אירע וואס ער ווייסט ער קען נישט נעמען קיין איינעם אין דין תורה קענסטו עס נעמען. אויב זענען יא שותפים איז ווייטער עס איז נישט ווערט דריי פרוטות, און ממילא נישט דא דא קיין איין מענטש וואס דו האסט קעגן אים א מצוה השבת אבידה, איז וועגן דעם אויב ס'איז ווערט צוויי פרוטות קענסטו עס זיכער נעמען. meaning אפילו ווען ס'איז דא דריי מענטשן אויב ס'איז נאר ווערט צוויי פרוטות קענסטו עס נעמען, ווייל ס'איז נישט דא גענוג אז זאל זיין יעדער איינער א מצוה השבת אבידה, און ממילא דו האסט נישט קיין השבת אבידה כלפי קיין איין מענטש ממילא קענסטו עס נעמען. איכא דאמרי אמר רבא, אף על גב דלית ביה אלא שתי פרוטות דארף ער אויך חייב להחזיר, מאי טעמא אימא שותפין נינהו וחד מינייהו וכי דאכלה להימנותא גבי חברייא. זאגט מיר ניין, ס'איז דא א אנדערע מאן דאמר, א אנדערע איכא דאמרי א אנדערע וועג פון עס אנקוקן וואס זאגט אז אפילו אויב ס'איז נאר ווערט צוויי פרוטות דארפסטו אויך מאכן השבת אבידה, ווייל למעשה בשעת זיי האבן עס געזוכט, די דריי חברה זוכן עס, right? so די דריי חברה זוכן עס און איינער איז מוחל זיין חלק פאר די שותפות, so ס'גייט אריין אין די pot. און ממילא די אנדערע איינציגסטע מענטשן וואס זענען געבליבן זענען געווען די צוויי חברה, און זיי טאקע אן יעדער איינס א פרוטה, און ממילא איז דא א געוויסע case וואס ווען דו זעסט דריי מענטשן און ס'ווערט צוויי פרוטות דארפסטו עס אויך צוריק געבן, ווייל ס'איז דא א צד פון זאגן אז איינער האט מוחל געווען זיין חלק אין די שותפות, און יעדער איינער פון די צוויי איבער אנדערע מענטשן האבן אין דעם א פרוטה, און ס'איז יא דא פאר דעם א מצוה של שבת אבידה. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבא, ראה סלע שנפלה, איינער האט געזען א סלע וואס איז אראפגעפאלן, נטלה לפני יאוש על מנת לגוזלה. so לאמיר לאמיר אוועקשטעלן די מעשה דא. איינער זעט ווי ס'פאלט ביי איינעם אראפ א געלט, א סלע. לפני יאוש, ער האט געזען ס'איז אראפגעפאלן פאר יאוש, און ער נעמט עס על מנת, ער וויל נישט מקיים זיין מצוות השבת אבידה. איז ער עובר דא געפערליך. איז ער עובר בכולם, ער איז עובר אויף אלע עבירות וואס איז דא דא עובר צו זיין. וואס? ער איז עובר משום לא תגזול, ער האט גע'גנב'עט, ווייל יענער האט זיך נאכנישט מייאש געווען באלאנגט עס פאר יענעם, right? ס'איז נאכנישט פאר יאוש, פאר יאוש באלאנגט עס נאך פאר דעם וואס האט פארלוירן. און ממילא איז עובר אלס גזילה. און משום השב תשיבם, ס'איז דא א מצוה פון השבת אבידה. האסט עובר געווען די מצוה השבת אבידה. און משום לא תוכל להתעלם, ס'איז דא א לאו השבת אבידה איז דא צוויי, ס'איז דא איינס לא תוכל להתעלם, אז דו מוזט אז דו טארסט נישט אוועקקוקן און פון פון איינעמס אבידה, ס'איז דא א מצות עשה השב תשיבם געב צוריק השבת אבידה, איז דא עבירה פון גזילה, איז האט עובר געווען אלע דריי, איינער וואס נעמט עפעס פאר יאוש האט עובר געווען אויף אלע דריי. ואף אגב דהחזירה לאחר יאוש אפילו ער גייט עס צוריק געבן, נארמאל גייט עס אויסקומען נאך יאוש, ווייל למעשה מ'איז זיך זייער שנעל מייאש אויף געלט, איז מתנה הוא דהוה ליה ואיסורא דבר דבר, too bad, דו קענסט נישט fix ן דיין, יעצט ביסטו שוין נישט מקיים השבת אבידה, ווייל דיין עבירה איז שוין אפגעטון, דו האסט גע'גנב'עט, דו האסט עובר געווען לא תוכל להתעלם, און יעצט איז שוין נאך יאוש, און ממילא יעצט קענסטו שוין נישט מקיים זיין השבת אבידה אויך נישט. ס'איז לפנים משורת הדין, אבער דאס איז נישט גע fix ט. ווען דו געבסט עפעס צוריק פאר יאוש, קענסטו עס fix ן, ווייל דו קענסט עס צוריק געבן פאר יאוש, ביסטו נאך מקיים השבת אבידה. אבער אויב דו געבסט צוריק נאך יאוש, האסטו גארנישט געטון, האסט געטון א שיינע זאך, אבער דיין עבירות וואס דו האסט געטון איז over. נטלה לפני יאוש על מנת להחזירה. וואס איז אויב איינער, טאקע א וואוילער איד, ער זעט ס'פאלט ביי איינעם אראפ געלט, אה, כ'וויל מקיים זיין מצוות השבת אבידה, איז ער נישט עובר לא תוכל להתעלם, ווייל ער הייבט עס אויף על מנת צו טון השבת אבידה. ער איז נישט עובר אלס השב תשיבם, ווייל ער וויל דאך טון השבת אבידה. אבער יעצט, לאחר יאוש האט ער אפגעמאכט, you know what? כ'האלט עס ביי זיך, כ'מאך נישט קיין השבת אבידה. איז דעמאלטס. לאחר יאוש נתכוון לגוזלה, איז ער עובר משום השב תשיבם, ווייל ער האט נישט צוריק געגעבן, נישט מקיים געווען השבת אבידה, איז ער finished, למעשה גזילה האט ער נישט עובר געווען, ווייל ער האט עס נישט גענומען צו גנב'נען, meaning ווען ער האט עס גענומען די מעשה פון נעמען, בעצם איז שייך גניבה אפילו אויף אזא אופן, אבער די basic אופן פון גזילה איז נישט דא, ווייל ער האט עס גענומען על מנת צו מאכן השבת אבידה, און לא תוכל להתעלם איז אויך נישט דא ווייל ער האט נישט אוועק געקוקט, ער האט טאקע אויפגעהויבן צו מאכן השבת אבידה. המתין לו עד שנתייאשו הבעלים ונטלה. אינו עובר אלא משום לא תוכל להתעלם בלבד, דער מענטש איז א רשע ממש, אפילו ער איז נישט עובר אזויפיל עבירות איז ער דער גרעסטער רשע דא אויף די ליסט, לדעתי. ער ער שטייט דא און האט די פיס לייגט ער אויף דעם הונדערטער, און ער קוקט יענעם נאך ביז ער זעט יענעם טייפן, און דעמאלטס הייבט ער עס אויף, ווייל יענער איז א למדן, ער זאגט אזוי, איך האב עס ערשט אויפגענומען נאך יאוש, איז איך האב נישט גע'גנב'עט, און איך בין נישט עובר השבת אבידה, ווייל ווען איך האב עס גענומען בין איך שוין נישט מחויב אין השבת אבידה. אבער למעשה וואס ער איז יא עובר איז לא תוכל להתעלם, ס'איז דא א לאו ווען דו זעסט א איד זוכן עפעס, מוזטו עס אויפהויבן, דארפסט אים גיין צוריק געבן, איז לא תוכל להתעלם איז ער עובר. אמר רבא האי מאן דחזא דנפיל זוזי מחבריה בי חלתא, איינער וואס זעט אז ער פאלט אראפ געלט פון א צווייטן אין די זאמד, ואשכחיה איינער טרעפט אים ושקליה און ער נעמט עס, לא מיחייב לאהדורי ליה, איינער וואס איינער זעט אז ס'איז יענעם אראפגעפאלן, יענער זיך יענער זוכט, די רגע וואס איינער, די יסוד איז סתם אזוי, די רגע וואס איינער כאפט ער האט פארלוירן געלט, איז דא יאוש, איז נישט שייך צו גארנישט, געלט איז נישט מעגליך צו טרעפן, meaning, ס'האט נישט קיין סימן, יעדער גייט עס נעמען, ס'איז געלט, cash is king ווייסט מען יא, דו קענסט נישט, דו פארלירסט געלט, דו ווייסט אז דו גייסט נישט פארלירן, ס'וועט קומען א צדיק לפנים משורת הדין, אבער דו ווייסט אז ס'איז טאקע דא מעשות, ממש א מורא'דיגע, מיין שוואגער איז געווען אין בארא פארק ביי א חתונה, איז דא א hall דארט ווי ארמאר טערעס פלעגט זיין, ניין? איז דא היינט א hall דארט? ס'איז עפעס א hall אין בארא פארק וואו יו טשעקט, כ'ווייס נישט ווי ס'איז, איז דא עפעס א hall, א חתונה hall? קיצור, מיין שוואגער איז געווען ביי עפעס א חתונה, און ער האט גענומען, איז געווען עפעס א שליח צו נעמען געלט פון איינעם צום צווייטן, און ער האט זיך אראפגעבויגן, און ס'איז אים אין די בוזעם טאש ארויסגעפאלן 2000 דאלער cash אין א envelope. קיצור, ער איז אהיימגעפארן, קומט אן אינדערהיים צוועלף איינס, באקומט ער א phone call פון די administrator פון די hall, אז צו דאס, basically וואס איז געשען איז, איינער האט זיי געטראפן אינדערויסן, איז אריינגעקומען אינעווענדיג, האט זיי געוויזן ווער דאס, ער האט געבעטן די administrator זאל אדורך קוקן די איי, ער איז געזעצן אדורך קוקן די איי פון דריי פיר שעה, ביז ער האט געזען די מאמענט, ער איז געגאנגען ווייזן אריינברענגען די מחותנים זיי זאלן identify ען ווער דאס איז, דאס איז א מעשה, ממש א משוגענע מעשה, כפרה מי כעמך ישראל, אבער די הלכה איז אבער אז איינער וואס פארלירט עס, איינער זעט איינער א צווייטן פארלירן געלט און יענער קומט מיט sifters און ער סיפט אדורך די זאמד עס צו טרעפן, די הלכה איז דארפסט אים נישט צוריק געבן. מאי טעמא? האי דנפל מיניה, דער וואס איז ארויסגעפאלן פון אים, מייאש, ער האט זיך מייאש געווען. אף על גב דחזי דאייתי ערבלא וקא מערבל, אפילו ער ברענגט א סיפתא און ער מאכט זיך משוגע דארט, אבער נאך אלץ מימר אמן כי היכי דנפל מינאי דידי, הכי נפל מיניה אחרינא משכחנא מידי. ווייל basically יענער איז being very hopeful און ער זאגט אזוי, איך האב טאקע פארלוירן, כפרה, קען זיך טרעפן מיינס, קען זיך טרעפן א צווייטן, לכאורה האבן אנדערע מענטשן אויך פארלוירן געלט, עפעס האף איך צו טרעפן איך זאל אהיים גיין עפעס מיט, נישט מיט א loss, אבער ער בעצם אויף זיין געלט ווייסט ער, ער איז נישט delusional, און ממילא ער האט זיך מייאש געווען, איז אפילו דו דו זעסט ווי ער זוכט עס, פון דעם אז ער זוכט עס נישט קיין ראיה האט זיך נישט מייאש געווען, עד כאן און מיר לערנען היינט, וועלן מיר ממשיך זיין מארגן.